non uscire oppure mettiti qua non cadere nemmeno ora mi vado a cambiare cap ma guanna no ora è un po più meglio oggi e mattina oh no voglio uscire il farone dei capelli no non c'è quindi non mi lo metto oh la collana e lascio il farone dei capelli come è un'altra come è un nome non ho mai detto questa ascia sarà brillante mio ora sto più bene devi meglio del 5 finita beh